Los investigadores en busca del vuelo EGTR de MS-804, que se estrelló en el Mediterráneo el mes pasado, han recuperado la grabadora de voz de la cabina del avión. Las autoridades de aviación civil de Egipto señalaron que el dispositivo se rompió en pedazos, pero los expertos de salvamento lograron recuperar la unidad principal de memoria de las grabadoras. Las autoridades están preparando el envío del equipo a Egipto para su posterior análisis. El hallazgo se produjo horas después de que un robot de aguas profundas ubicara algunos restos de la cabina en el fondo del mar Mediterráneo. Un buque francés que participa en la búsqueda conjunta descubrió varias piezas de fuselaje en distintos lugares.